Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pengasuh pesantren, sadhâjâ pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, sadhâjâ ustad, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, wabil khusus pengasuh Pesantren As-Sadiqi, Kiai Haji Muhammad Shadiq, beserta sadhâjâ majelis keluarga, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah, dzukhran lana wa lil ummah. Sè abdhina amolja'aghi forum koordinator pimpinan di Kecamatan Batang-Batang, otamaèpon Bapak Camat. Alhamdulillah, alhamdulillah beliau hadir dan bisa memberikan sambutan. Bapak Kapolsek atau yang mewakili, Danramil atau yang mewakili, Kepala Desa beserta sadhâjâ aparaturèpon, sadhâjâ panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati lahirnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jhughânan sadhâjâ ca-kanca dhâri Al-Banjari, Majelis Shalawat Gung Muna. Alhamdulillah, malem samangkèn, malem Jum'at, bhâdhân kaulâ sareng ajunan èpastè sareng Allah kaangghuy bersama hadir dalam peringatan mulia, yaitu memperingati hari lahir Baginda Nabi Muhammad. Acara cè' rammèna. Apa napa? Oh, bâdâ sè kèkè' kala. Sambin ma' paentar ka binè'an, kan. Mon, èngghi, mon, lanjut, lanjut. Ghulâ matora ka lakè'an saos. Moro ka lakè'an. Kelahiran Nabi Muhammad itu sudah terkenal atau masyhur, kejadiannya sangat dahsyat dan tidak pernah ada kejadian kelahiran sedahsyat beliau, walaupun orang tua beliau lengkap. Kan bâdâ nabi sè orang tuanya tidak lengkap, bahkan ta' andi' rèng towa. Pasèra Nabbhi Adam? Adâ' abana, adâ' ummina. Lahèr, Pak. Nabbhi Isa adâ' abana. Ummina hamil, lahir. Padahal beliau ka'dinto dhâbuna, dhâbuna dhibi', Maryam binta Imran ka'dinto adhâbu, "Wa lam yamsasni basyar." Kaulâ ta' toman èseddhing orèng lalakè'. Hamil. Itu dahsyat. Tapi Nabi Muhammad ayahnya ada. Ibunya ada. Bahkan kakeknya lengkap. Lengkap. Paman ada. Tapi walaupun biasa-biasa can akal, ta' nyalèndhâ kadhiyâ Nabi Adam, ta' nyalèndhâ kadhiyâ Nabi Isa. Tapi kelahirannya dahsyat. Mulai dari hamil, itu sudah luar biasa. Contoh, dalam sebuah riwayat, cora' ta' patè jelas ghi anu nèki, anu, apa ya, apa ehona, apa kèng apa naro? Ko' ta' tao kèya, jâ'. Jâ' ghulâ bânnè operator. Napa bassa dâ' remma kèng. Pon. Satu contoh, orèng ngandung ka'dinto, pasèra bisaos. Ka'dinto para rabu di dalam Al-Qur'an nasnya qat'i, itu pasti akan merasakan kelelahan di atas kelelahan. Wahnan ala wahnin. Wahnan ala wahnin. Jadi, kelelahan di atas kelelahan, kepayahan di atas kepayahan. Ghi kaulâ ta' onèng, nèka sè onèng. Nèka bâgiyân nèka sè sengnga' kalan nè. Kan ghânèka ollèna sengnga' kèya sè pas ngandung rèken. Dhâddhi wahnan ala wahnin. Kèng kala laèn. Kalana ghânèka. Sè loros bhândhân kaulâ panèka, nèka bâgiyân sè nga'-nyengnga' rèya. Bukan èngghi napa. Maca nèka, wis. Wahnan ala wahnin, kepayahan di atas kepayahan, kelelahan di atas kelelahan, keletihan di atas keletihan. Tapi ternyata atas dhâdhâbu dhâri beliau ummina, èngghi ka'dinto Aminah binta Wahbin, beliau menyatakan, "Engko' rè nga' rèng ta' ngandung. Tadâ' lessona." Ya, mon pas orèng bâbinè' tang-bâtang ka'dinto para rabu ngandung dâ' lessona, insyaallah ngandungnga malolo. Pas ta' lesso sakalè, umpama. Kan èngghi, kan? Jhâ' rèng sè kaberrâ' orèng binè' nèka sè ngandungnga polè karna lesso. Sakè' nalèkana lahir, paghi' tangota, macem-macem. Lah, nèka ummina Nabi Muhammad tidak ada, tidak merasakan itu semua. Terus, dalam setiap waktu, beliau ka'dinto è lem-malem, è lem-malem, malem, malam, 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 kènto èrabui nabi-nabi sebelumma. Aberri' kabhâr, "Sampèyan nèka mangkèn parappa'na ngandung manusia termulia." Ma' ta' kobâsaan. Èngghi. Mangkana ka'dinto bâdâ pembelajaran, rata-rata katanya anak kita itu kalau akan menjadi calon tokoh, itu pasti ibunya, pasti ada isyarat-isyarat. Bâdâ tandhâ-tandhâ ketika beliau kènto ngandung. Jadi, sèra saos sè dhâddhi tokoh, pasti lambâ' waktona ngandung, ka'dinto mulai kandungan kecil atau kandungan besar, itu bâdâ tandhâ-tandhâ. Bâdâ tandhâ-tandhâ. Bhâghus lèbât mèmpè, bâdâ kèyaè sè adhâbu, bâdâ orèng wali sè adhâbu, dan lain sebagainya. Karna ka'dinto para rabu ampon ècontowaghi sareng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi ketika lahir, bidanna nè ta' gung-tanggung. Bidanna ta' gung-tanggung. Bidadari. Go. Bidadari. Dua perempuan mulia yang dijamin masuk surga juga menjadi bidannya. Bidadari juga menjadi bidannya. Nalèkana lahir, ghellâ' ghuru èsebbhut, "Sajidan, syakiran, hamidan, ka'annahul badru fi tamami." Asujud, Pak. Sala è bâktona lahir ka'dinto makhtunan. Ka'dinto para rabu langsung terkhitan. Yâ ta' osa sakè' jâ. Mon dhi' ghulâ bân empèyan, bârâ. Terutama bagian po-seppona nèka dhimèn ghi' tadâ' anti nyeri. Bârâ. Neng-neng ta' tao. Bârâ. Ghulâ lambâ', wuh, kampè'an, no. Bânnè dâri anu, dâri bellât, bâdâ sè dâri bellât. Sret, huh. Bârâ, san la bârâ ka'dissa' para rabu, bânnè èberri' obat, bânnè. Èpangghângaghin ghâruwa. Ka anona panas, ghuru. Mon è can rèng Jember lambâ' plesteran. Èkambângaghi sanèka, èdel-deddellaghi, ghuru. Sarongnga ghun èberri' napa sè enga' seppet, ghuru, èpasanèka? Napa? Ghi bhender. Enga' sampèyan ta' tao, ta' noro' asonnat, ongghu sakè'. Sonnat nèka sakè', mangkana dâri sakèng sakè'en, bapa' nèka sadhâjâna jhâ' sakèng èsonnat polè, ta' kèra endâ', bhunten. Tapè mon sampèyan jhâ'ân lahèr sakè', tapè ma' ngoca' sakè' ngandung polè. Berarti kan ta' patè sakè' berarti. Mon kita kan sakè' ongghu. Dâri sakèng sakè'na sampè' mangkèn ta' endâ' asonnat polè, ta' ghi. Pas kèng napa'an sè sonnat? Obus. Lengkap. Tèghâl. Kella' taè santai bhâi apidato, jhâ' gang-teggang. Polana suasana mangkèn ra'-para' pèlèyan man-kamman teggang. Dhâddhi mon kella' taè santai nèka kan kaloppaè ka ghânèka. Mending nga' nèka nyaman, kor-akor, dâr-akor terros nèka. Amin, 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 amin. Torè jâgâ persaudaraan. Ampon. Ko' ta' bahasa jiyâ, tako' padâ, Pa'. Sabâb ghulâ pernah pidato man-kamman. Ternyata ghulâ dhing-ngèdhingngaghi kabhâr, bânnè ghun kamman-kamman. Tapal Kuda anga' kabbhi. Malar moghâ aman. Aman. Wis. Rananang. Pon, akhèrra para rabu sadhâjâ sè hadir panèka. Mangkèn nèka ampon bulân Madiwal, Jumadal Ula, betul? Amolot, Pak. Anapa? Karena peristiwanya dahsyat. Dhâddhi karena peristiwanya dahsyat, ta' rè-marè orèng sè amolot. Ta' rè-marè sè kasambu', ta' rè-marè sè ta'ajjub, ta' rè-marè abâ' sè senneng. Lah, ketika lahir itu disebut tabsyirah. Sampai ning dalam Al-Quran, Nabi Isa itu punya tugas, "Wa mubasysyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad." Oh. Nabi Isa ka'dinto èparèngè tugas akan memberikan kabar baik bahwa akan lahir seorang utusan setelah saya, namanya Ahmad. Jadi, itu adalah kabar baik. Lahirnya Nabi Muhammad ka'dinto adalah kabar baik. Kenapa kabar baik? Karena dengan lahirnya Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan, semua umat manusia ada jaminan odi' nyaman bâdâ è alam dhunnya, kong-langkong ghu'-lagghu' neng akhèrat. Mon neng akhèrat, khusus sè atoro'. Èolangana polè, mon neng akhèrat, khusus sè atoro' Nabi Muhammad nyaman. Sè ta' atoro', budhu. Kèng mon neng è dhunnya, atoro' ta' atoro', sabâb Nabi Muhammad bisa salamet. Sabâb Nabi Muhammad bisa salamet. Loh, anapa Kè Musleh sampèyan ma' ngoca' sanèka? Atoro' ta' atoro', atoro' aghâmana Nabi Muhammad ta' atoro', pagghun salamet barokana Nabi Muhammad. Salah satu contoh, ulama sepakat Nabi Muhammad itu kenapa disebut "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bukan rahmatan lil mu'minin, tapi rahmat bagi semesta alam, karena sadhâjâ è alam ka'dinto mèlo barokah Nabi Muhammad. Termasuk contohnya, rèng kafir ta' èsèksa bâdâ è alam dhunnya kèng karna bâdâ Nabi Muhammad. Èakhèrraghi sampè' ghu'-lagghu' neng akhèrat. Mangkana kaulâ mator, barokah Nabi Muhammad paddhâng dâ' ka orèng sè atoro' ka Nabi Muhammad bân sè ta' atoro' ka Nabi Muhammad è dhunnya. Kalabân buktè orèng-orèng kafir ta' èsèksa neng è dhunnya gara-gara bâdâna Nabi Muhammad. Kèng, coma khusus neng akhèrat, orèng sè salamet adalah orang-orang sè atoro' aghâma Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di luar itu, ta' salamet. Sepakat. Jhâ' bâr-tabâr. Jhâ' bâr-tabâr. Polana mangkèn bâdâ nèyanè mangkèn, pendapat-pendapat. So' sowarghâ kabbhi, jhâ'. YouTube, wah. Hilap. La sakabbhina can aghâma la pas maso' sowarghâ kabbhi, ko. Ma' lap mahilap ghi' ghu-lagghu. Èngghi berarti kan napa pas bhidhâna aghâma kita bân aghâma laèn, kan begitu kan? Mon kaulâ bân sampèyan kan pastè kan bahwa agama terbaik, paling benar adalah laèn angèng Islam. Innad dina indallahil Islam. Bahkan mangkèn bâdâ sè hilapan polè, bâdâ orèng mokka' pesantren lintas agama. Bâgi jhâ' tèngghu. Kan bâdâ gitu. Empèyan mon ta' ngèdhing, berarti empèyan ta' tao maca'an. Dhâddhi mangkèn bâdâ pesantren lintas agama. Lap mahèlap mangkèn nèka. Lap mahèlap. Dhu jhâ' rèng pesantren yang seagama Islam, bilâ ruwet paghi' lintas agama. Padâ remma. Jadi kalau ta' jhâ' ro'-noro' mèlè ta' jhân hèlap. Wis, pas ghi' bâdâ sè lap mahèlap, kèng marè okom la. Angoca' Islam kèng ollè rop-poropan binè. Ma' ta' la pettèl bhâi ta'. Binè ollè rop-poropan. Ya Allah. Arè mon èkèdhing orèng sè ler-meller cora' noro'. Cuma pertanyaannya kan satu, Kak. Betul kan? Kan pertanyaannya satu. Apa bedanya kita dengan binatang? Hanya itu saja. Mangkana Allah kènto mènabi duka dalam Al-Qur'an kepada kita, tidak panjang-panjang. Ta' padâ bân kaulâ bân empèyan. Mon kaulâ bân empèyan kan mon ghighir kan, "Patè, kurang ajar, kan." Allah tidak kalau marah. Apa? "Afala ta'qilun?" Adalah. Apakah kalian tidak punya akal? Selesai. Karena apa? Yang membedakan kita dengan binatang itu satu, kita punya akal. Walaupun kita juga hewan. Sapè hewan, embi' hewan, muslè hewan. Sapè embi' kèng ta' andi' akal, muslè andi' akal. Mangkana pidato, kan mangkana tadâ' sapè apidato. Ada embi' apidato, ada. Bener, bener, ghi. Mangkana, jhâ' pon ca-kanca sè ahli nahu, makè bâdâ mano' kecca', mano' kecca'. Tao bhâsa Arab, tao napa, ghâruwa bânnè kalam. Bânnè kalam. Karena tidak ada faktor kesengajaan, karena ada hanya faktor latihan, gitu loh. Mon kaulâ bân sampèyan sengaja, enga' muslè nga' nèka. Anapa ma' abhânta nga' nèka? Bâh, arèya ollèna mèkkèr, kè. Arèya bânnè ghun tao abhânta arèya. Cèr-kalacèr, apa bâdâ kurikulum arèya. Napa kurikulumma? La ghellâ' kok sè mèkkèr, apa sè èkabhânta? Mangkana mon penceramah, penceramah ghâruwa, dhâng-kadhâng kan ghi' neng-neng, makè èyatorè jhâjhân neng-neng. Ghuru dhâggi', kira-kira yang pas apa yang akan saya sampaikan? Harus berpikir. Jadi dari ilmu sè bâdâ sè la èajhârin ghâruwa, kira-kira kemasannya bagaimana, gitu loh. Congngo' ghâllu, arèya pesantren apa bânnè? Arèya pondhuk apa bânnè? Apa pondhuk pesantren? Apa nèka pangajiânna masjid? Apa rè pangajiânna mosolla? Apa rè pangajiânna pribadi? Ghuru pas dikemas, pas èpadâpa'. La nèka bhidhâna antara embi' bân muslè. Sanèka. Bhidhâna antara sapè bân Musleh. Dhâddhi, mon pas bâdâ ajaran pas ollè rop-oropan binè', ya afala ta'qilun? Apakah kalian tidak punya akal? Afala ya'qilun? Apa mereka tidak punya akal? Sejelas apa? Andi' akal, kèng akalla ta' èangghuy. Nah, akhèrra maso' dâ' ka dhâbuna Allah, "Ulaika kal an'ami bal hum adall." Mereka itu bagaikan binatang, bal hum adall, bahkan lebih sesat daripada binatang. Ghulâ sè palèng peddhi atè, wallahil adzim, sè palèng peddhi atè. Bâdâ eppa' rè ajhuwâl ana'na, ro. Bânnè èjhuwâl-èjhuwâl bâriyâ, Pa'. Èpajhuwâl bhâdhânna ghâruwa, la. Ghuru peddhi atè ghulâ. Arè, ya Allah, dâ' emma eppa'an. Bâdâ sè dahsyatan polè, apolong tèdung bân ana'na. Ya Allah, dâ' emma. Allah nèka mon ta' nèser nèng, èghulung, pon. Lobâr ghulâ, pon. Tasè' ghuru ta' kèra nga' kassa malolo, tan. Ngolbu' jâ' anowa. Ngambâng, kè. Sella ngambâng, adâ' carètana. Ngambâng tasè' ghuru adâ' carètana andi' tatakrama. Adâ' carètana bâlâi musibah andi' tatakrama. Ghuru makè masjid èlas-ghâlâs. Makè mosolla èlas-ghâlâs. Tadâ' pangoca', "La, la, la, jârèya dâlemma kèyaè." Adâ'. Ngambâng, nèng. Bhender-bhender ghi. Sellep. Sellep, ca' la-pola. Ayo kita hati-hati. Kong-langkong jâgâ, mangkana mon andi' ana' binè' ghâruwa, ghuru cèpon bilâ ampon rajâ-rajâ soro jhâ' kapolong tè. Dhâddhi usaha andi' kamar laèn atau agak jauh, karena begitu. Itu ajaran kita loh, ajaran agama kita. Apalagi ipar, ipar adalah maut. Ipar adalah maut. Karena bisa-bisa Maka dalam Islam ndak boleh wa an tajma'u bainal ukhtain. Mengumpulkan dua saudari itu ndak boleh, haram. Makanya ipar itu adalah maut. Ipar adalah maut. Sènga'. Apa, Cok? Arapa, coba? Menyala. Cè' jhâuna wat-towatan. Sènga' èghâghâri nyèyor, mèyan, Bu. Ipar maut. Bâk menari, para. Ghellâ' ra. Ma' cora' raddhinan rèya. Oh. Oh, oh. Jaga diri, jaga pandangan, jaga mata. Jaga hati. Mangkana lebbi bhâghus aduwâ dhâr dhuliyâ andi' compo' dhibi'. Karena itu lebih privasi, gitu loh. Lebih privasi. Mangkana duwâ'aghin. Iyâ, mon empèyan soghi, jhâ' la-malolo mèkkèrè napa. Pottrana dinah makè bâri' roma ta' patè rajâ, ghâbâyyaghi. "Ya', Cong, ya', Cong, dinah makè nèng du kamar." La, la, ghuy. Tarèka. Mandhâr èparèngana kamampuan. Mandhâr èparèngana kamampuan. Èngghi ghânèka. Karena mereka itu punya privasi masing-masing. Kita sebagai orang tua, kalau mereka sudah berkeluarga, jangan kita langsung turun ke lapangan. Penonton bhâi attas. Penonton. Jadi kadang anak kita kan sudah kawin kan, coba noro' ka lapangan. Abâs bhâi dâri jhâuna. Mulai selang torkop, duwâ', duwâ', la bâli ngabbhi, maso', lerraè, jhâ' tokaran. Padâteng. Bapa'na sè lakè' abhilâ sè lakè', bapa'na sè binè' abhilâ sè binè'. Wah, wah, tokar bhâreng. Pas ngoca', "Pèsa lobâr, Pak." Anapa? Karena rèng towana ro'-noro'. Bâjâna macel. Kan mangkana èsebbhut hakaman min ahliha wa hakaman min ahlihi. Hakam. Dhâddhi kodhu bijak, nyamana la hakam, hakim, bijak. Dhâddhi hakam dari keduanya, bagus min ahlihi maupun min ahliha. Begitu. Jhâ' noro'-noro' kop. Polè pas ngoca', "Engko' bân molè ghi' kènè' ko' ta' tonok." Oh. Wassalam. Perceraian itu halal loh, Bu. Tapi paling dibenci oleh Allah. Iyâ, makè halal mon paling dibenci. Èngghi. Sè saè dâ' remma. Bertahanlah. Walau nyo'-nyo'. Demi sèra? Demi ana'. Nyo', nyo', nyo'. Sè lakè' jhughân harus bertahan, sè binè' harus bertahan. Demi sèra? Demi ana'. Iyâ, kadhi ponapa kaulâ bân panjhennengngan mau mengajarkan, mau memberikan ajaran tata krama, mon eppa'na bân embu'na tidak memberikan contoh, betul? Ghuru, nèng hadis, ghuru, "Ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin." Tidak ada pemberian yang paling hebat, yang paling besar dari orang tua kepada anak dibandingkan pemberian pengajaran akhlak sè bhâghus. Lè ghuru, bânnè, Bang, Cong. Bânnè sanèka, obâ'ân mon abhântang rèya kodhu. Bukan. Tapi sè palèng hebat napa? Langsung beri contoh. Loh, kok begitu? Karena anak-anak kita itu adalah dicipta oleh Allah menjadi recorder yang hebat, tukang rekam yang hebat, lebih hebat daripada YouTuber-YouTuber yang ada di bawah ini. YouTuber-YouTuber yang ada di bawah ini. Nèka YouTuber-YouTuber yang ada di bawah nèka, ghânèka mon pas kartun è dâlem error, lobâr ghânèka. Lobâr, file lobâr. Tapè mon ana'na kaulâ bân sampèyan, di otaknya itu ndak pernah error, kecuali gila. Ta' error, ndak. Langsung cekka'. Kaulâ sampè' mangkèn nèka mon ngakana. Kita kan bacanya Bismillahirrahmanirrahim. Ada tambahan. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Tapi kalau hadis yang sahih kan hanya baca basmalah. Hadis yang sahih, kan gitu ya. Mon hadis sahih. Mangkana terjadi pertentangan kan rèng-orèng sè kelompok sana, kelompok sebelah, kan ta' endâ' ka Allahumma barik lana fima razaqtana, karena hadisnya ndak jelas katanya. Ndak kuat, ya, kuat. Lebih kuat memang hanya baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Contoh. Sèra Nabi Muhammad adhâbu ka sèra? Adhâbu ka sapopona. Adhâbu ka sapopona, Abdullah bin Abbas, "Ya ghulam, sammillah, bacalah basmalah, bismillahirrahmanirrahim." Sanèka. "Wa kul biyaminik," makan ya pakai tangan kanan ya. "Wa kul mimma yalik," makan ya apa yang ada di hadapanmu. Jhâ' sampè' ajhungo dâ' essa. Mon jhuko'en bâdâ dissa. Pas cabbhina bâdâ dinna'. Nah, jadi iyâ rèpot. Alèrèk deh. Terro sè dhâsar. Dhâddhi ngakan ghârâ lèrèk. Pangoca', "Ajhângowa." Dhâbuna Nabi, "Jangan." Jadi syukuri apa yang ada di depan. Ta' ajhângo. Neng yatè ghel-megghelin. Èngghi, wa ghun rat-ngarat. Ya, akhèr pas nèka. Ta' langkong ka'dissa'. Ya. Kan ta' ajhângo, jâ. Ta' langkong sè ka'dissa'. Sè ka'dimma? Ghuru jhuko sè kessèng. Oh, èngghi, èngghi. Berarti memakai tangan orang. Sama. Jadi, bânnè, wah, usahane kabâdâ. Èngghi. Hah? Kèng ghulâ onèng atanya ka orèng yang alim, bagaimana pemahaman hadis ini? Pas adhâbu, nèka bâdâ dhâbu anu, Ki Musleh. Hadis itu berlaku bila satu menu. Mon bânnya' menu, ta' napa, Ki Musleh. Ghulâ toro' ghânèka, ghulâ. Atoro' sè bânnya' ghânèka, sè pon bânnya' menu, ollè sanèka. Jhâ' ta' èjellassaghi bân Nabi. Kan terserah persepsi, kan? Persepsi mereka, penafsiran-penafsiran. Dhâddhi, ghulâ noro' ka penafsiran sè ghânèka, sè nyamanan ghânèka, ghi. Dhâddhi, mon satu menu, neng-neng ghulâ. Karena mon satu menu, ghulâ ghi' ajhungo, berarti arampas dina orèng. Kèng mon bânnya' menu, berarti kèng ngamponga. Nah, iyâ. Ya Allah. Dâr mana, dâr mana? Cocok, cocok, cocok. Cocok. Ya, nyar, alhamdulillah. Saporana, Kèyaè? Toju'â, nyok-nyok. Aduh, marèna polè, Pak, haram nyok-nyok. Marèna polè, marèna manjhengnga polè. Jhâ' ghulâ ghi' bhuru sè pas manjheng kèng nèser sè budi ta' ngataowèn. Maka bâdâ layar ghun nèng sèttong, rowa. Dissa tadâ'. Aro la, adhângnga kabbhi la. Saporana ghâllu, sakejjhâ' ghi', marèna manjheng polè. Para rabu, dâremma, bârâs sè kèkè kala? Sip, kalangkong. Berarti sengnga'na ta' patè sengnga'na. Malem Jumat kennèng sengnga'. Kaulâ èmot dâ' ka masalah bismillahirrahmanirrahim. Kaulâ nè sampè' makan sampè' sekarang nèka. Kaulâ ta' toman loppa maca'an nèka. Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq. Sè malaè. Majhâdhi'. Lambâ' majhâdhi'. Cong, bân mon ngakan maca rèya, ya. Bismillahirrahmanirrahim, ya Razzaq. Dhâddhi ghânèka pagghun telocor mon colok. Anapa? Karena itu ditanam sejak kecil. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto mènabi menanamkan moral, tata krama, etika, attitude. Mon sejak kecil ètamen kana'-kana', ka'dinto sampè' towa ta' bisa èlang. Ta' tao error, kan. Ta' tao error. Cekka'. Sè maerroran nèka sèra? Lingkungan. Mon la ècapo' lingkungan, nèka budhu. Budhu mon capo' lingkungan. Kenapa? Karena dia itu asalnya, aslinya, ka'dinto orang baik karena capo' lingkungan. Coba empiyan buka kabar-kabar di YouTube itu. Empiyan onèng kana'-kana' dhât-ngodâdhân sè dâlâ sampè' mowana tato. Pas kopèngnga dâlâ bulong jâ' lèbâr. Apa ro nyamana? Punk. Ngghi? Punk. Karowa mon nompa' sepeda motor, itu pastè, pastè. Vespa sè bân karowa nè-kènè. Anu rowa monyong, dang, dang, dang. Karowa sampè' setir karowa bâbâ, dhâddhi nèng bâbâ. Apolong bân rowa setir. Enjâ' ma' nyarè lako can kaulâ. Pas è budi kassa', karowa para rabu nyambi nga' rèng-perrèng karowa. Sè nyambi nga' kasarka karowa, sampah-sampah. Dong, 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 dong. Itu ternyata bâdâ seorang ustad yang agak telaten, ya, membimbing mereka itu. Ketika maso' èajhârin Qur'an, bânnya' sè man-nyaman pangajhina. Bânnya'. Bahkan nadhom, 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 nadhom karowa bânnya' sè hafal. Nadhoman-nadhoman karowa bânnya' sè hafal. Boh, can kaulâ, arè berarti lambâ' rèya na'-kana' mondhuk atau tidak, dia hidup di sekitar wilayah pesantren. Loh, kenapa seperti itu? Ya satu jawabannya, karena lingkungan. Bahkan bâdâ artis nèng Indonesia yang punya konten, karena dia termasuk artis dan juga konten kreator, tanda petik, pembahasannya tidak ada lain kecuali urusan seksual. Dia itu ternyata lambâ' pernah mondhuk. Mondhuk dia itu. Alumni pesantren dia itu. Dhâddhi artis, terus kemudian salah satu dia konten kreator, Nèka bahasana joro'-joro' yang membahas tentang masalah seksual. Sèra yang didatangkan? Maaf, maaf. Sèra yang didatangkan? Wanita-wanita tunasusila sè ajhuwâlân bhâdhân neng è rong-lorong. Mulai dâri sè palèng budhâ sampè' sè palèng larang ètanya'aghi. Itu ternyata masantren dia. Sampè' bilân toman talambâs abhânta, dinah makè maso' naraka èko. Polana bânnya' artis èko. Itu ternyata alumni pesantren. Kenapa seperti itu? Ya karena lingkungan. Betul ya? Mangkana hati-hati kaulâ bân sampèyan kèto ka lingkungan. Malem mangkèn termasuk, anapa sampèyan ma' ta' aghunjegghân? Ma' sampè' bânnya' nga' nèka, sampè' pernah nga' nèka, sampè' mabhunga ka kèyaè. Anapa? Karena lingkungan. Kompolan nèka kompolan orèng bhâghus panèka. Dhâddhi para rabu, orang yang berkumpul malam ini, tidak ada satu pun orang yang menyangka orang yang berkumpul ini adalah orang jelek. È dâlem nè. Makè kesehariannya ta' bhâghus, kèng mon la kadhung akompol è majelis ka'dinto, kènto maso' dâ' sèttong kelompok yang dijamin tidak ada yang celaka, semua selamat. Humul julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Tidak ada yang celaka, selamat. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mangkèn terrossaghi potra-pottrana sampèyan. Ngajhi è langghâr paperna, aterraghi. Karna na'-kana' mangkèn mon ta' èaterraghi ta' patè aman. Tako' ta' ngajhi ka langghâr, tako' ngajhi è ghârdhu, tako' ngajhi neng pos kamling, tako' ngajhi entar kana kancana, lè'-molè'na sampèyan pas ta' nya-tanya, ta' pernah konsultasi ka kèyaèna, ka'dinto kèyaè ana' abdhina dâpa' napa bhunten. Sè lebbi aman dâ' remma, terraghi, terraghi pas èpa' sampè' bâdâ seddhin dâlem, maso' pas. Jhâ' kassa'. Abu, bâng nyalambâng. Na'-kana' mangkèn ghun bhâdhânna nè'-kènè', otakka jâ-rajâ. Laèn bân bilân. Bilân nèka bhâdhânna jâ-rajâ, otakka ta' patè rajâ. Maksodda napa? Kal-ngakal ta' patè kal-ngakal, lambâ'. Tèngghu makè ètokol neng-neng. Mangkèn jhâ' tokol, èvisum. Pas èlaporraghi, pas. Maso', pas. Mondhuk polè neng LP. Èsabâ' è polsek ghâllu, kèrèm ka Polres, sabâ' neng LP. Bhender, pas. Mondhuk. Anapa? Nokol. Wa' ri-bârin, no? Ri-bârin, ghuru. Bâdâ ghuru GTT ro, yâ, binè', yâ. Ah, ghuru, sampè' èokoma gara-gara ghun, napa, neggur na'-kana'. Mangkèn nèka para rabu, karena orang tuanya merasa sok pintar, lebih pintar dari guru-guru yang mendidik anaknya. Kalau mereka lebih pintar, kenapa kok tidak dididik sendiri? Kalau Anda, wahai orang tua, sudah merasa mampu mendidik, ta' osa. Pamondhuk ta' osa, ka langghâr ta' osa, ajhâri dhibi'. Tapè bilamana sampèyan kènto massra'aghin ka dhuk-pondhuk sè bâdâ ka'dinto? Massra'aghin, èpassra'aghi ka Kè Toifur, èpassra'aghi ka Al-Amin, ka An-Nuqayyah, pesantren-pesantren nèka. Jhâ' ka kamma pon pesantren, jhâ' la pamondhuk ka Sukorejo, ka Tanjung, ka amma sanèka, ka Lirboyo napa. Itu berarti menyatakan bahwa kita tidak mampu mendidik anak. Enggak, èpassra'aghi kepada yang lebih mampu, kan begitu, kan? Nah, kalau kita ngerecoki kepada gurunya, guru anak, bahkan kita sering ngeritik guru anak, berarti kita merasa lebih mampu daripada gurunya anak. Kalau sudah merasa lebih mampu daripada gurunya anak, ambil anaknya, berhentikan anaknya, didik sendiri, jangan dididik oleh orang lain. Betul? Ghulâ kadang miris, Pak. Media itu kenapa kok tidak adil? Ketika ada seorang guru sampai melakukan kekerasan fisik kepada muridnya, ubuh, kojok ramme. Tapi ketika ada murid melakukan kekerasan fisik kepada gurunya, kenapa tidak viral? Mayu molè mon la èsap dâ' iyâ kan. Ta' enga' sampèyan bâdâ guru SMK apa ro sè ècekkel bân morèd sè pas matè, enga'? Èngghi kan? Arapa ro ma' ta' anu, kè molana la matè pas viral. Mon ta' matè ta' viral jâ. Dhâddhi mangkèn nèka, ibunya dibully, ibu gurunya, sè membuli termasuk orang tuanya. Mon ghulâ è compo' mon bânnya' carèta wali santrèna, langsung bi' ghulâ langsung ngalla'aghi surat boyong. Oh, anu, ya, anu, anu, èngghi, èngghi. Anu, kana', ghâbâyyaghi surat boyong. Tanda tangan. Pon nèka, Pak. Pon, pon. Bânnya'-bânnya' carèta. Nah, madheng madhendheng. Kan èngghi, kan? Ora ghulâ, sampèyan mangoca', mon pas tadâ' santrèna, jâ' iyâ. Berarti kan dia kan ndak mau, kan? Kita didik, kan? Kan ndak mau berarti. Ya, wis, tanda tangan. Pon, ya, torè. Mon ghulâ la jâ' nèka la ta' abit-abit. Aghigir ka ghulâ, jâ' ghulâ sè adhâ'âri. Mundur, mundur, mundur. Sampèyan neng-neng, Pak. Ghulâ sè adhâ'âri ana'na sampèyan. Adâ' la. Ghulâ ghun nga' nèka sampèyan, bâdâ ustad sè ghun aghigir nga' nèka sampèyan la ta' tarèma. Ustad ghuru kepanjangan tangan pengasuh, karena pengasuh ndak mampu untuk mendidik pottrana sampèyan tong-settong, karena jumlah santrinya bukan ratusan è kanto, aèbuwân, Pak. 2005, pelengngen. Kamma ghulâ ghi' nyarè bâlânjhâna ana'na sampèyan. Iya kan? Èngghi. Kemma ghi' sè sakè' maso' rumah sakit yang harus kita biayai. Bân sakitnya ta' tanggung-tanggung, bâdâ sè èoperasi. Èngghi. Dhâddhi wah ghi' sana, langsung anu, ngala' surat boyong, tanda tangan. Kamar, beres. Molè, Pak. Èngghi, mon ghulâ ta' patè atanya, tan. Ghellâ' anu, ta' langkong ana' èpaambu. Èngghi. Tao semuanya, "Anapa ma' ambu, ta'?" Ten, tanya-tanya. Bâdâ sè lucu, la marè tanda tangan, ollè sabulân, abâli polè. Bâ, ma' abâli polè, Pak? Ta' pernah. È kamma bâdâ rèng mondhuk pernah, Pak. È man-kamman pagghun ta' pernah. Dhâddhi, makè la nganyarè apondhuk sè leks, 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 rowa. Sampè' kamar bâdâ AC-na. Karowa pagghun ta' pernah, jâ' bânnè roman dhibi'. È dimma bâdâ rèng pernah bânnè roman dhibi'? Jâ' bâ'-abâ'na noro' mattowa la èberri' mo'-amo' ta' pernah. Bukan iyâ, Kè? Apa la èberri' mo'-amo'? La tokang abâ' ghering, la bâdâ sè ngerrèk, bâdâ sè ngaès. Abâ' lesso la bâdâ sè mècèttaghin. La èberri' nga' nèka bân mattowa la cè' opèna. Ta' pernah. Apa la è pondhuk ta' èberri' apa? Biasa nyaman ta' pernah. Tapi kita itu kan yang kita harap adalah ketika mereka dewasa, bisa ndak mengharumkan nama kita? Kan begitu kan? Karena orang tua itu rata-rata harum namanya karena tèngkana na' potona. Na' poto kènto bâdâ tello', Pak. La manjeng la. Teppa' ka penonton nyè-nganyè dâ' iyâ kan. Ana' nèka bâdâ tello'. Bâdâ sè lahiq nyamana. Lahiq nèka ayyalhaqu syarafa abihi. Lahiq nèka na' poto sè padâ kamoljâ'ânna bân bapa'na. Bâdâ sabiq nyamana. Ayyasbiqu syarafa abihi. Nèka ngadâ'ân bân kamoljâ'ânna eppa'na. Maksodda dâ' remma, ghâghâ'ân bân rèng seppona. Bâdâ sè mahiq, ayyamhaqu syarafa abihi. Bâdâ sè nomer tello' nèka sè budhu. Napa? Maancor nyama bhâghus rèng towana. Mon pa-abâ'-abâ'ân la karè. Andi' terro andi' ana' bhâghus, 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 talèbât, talèbât. Ternyata èpaancor. Èngghi kan? Karena itu kita itu lebih percaya kepada yang tidak asli daripada yang asli. Torè mon ta' parcajâ sampèyan. Kaulâ pidato nga' kanto. Sampèyan kan niyatta kan terro ngajhi, ya? Bhender? Coba sampèyan. Moslè la jhâu dâteng ka kanto. La pidato, nèka hampir berapa menit sudah? Hampir berapa? Ah, nèka hampir 1 jam kurang 15 menit. Ampon 45 menit Musleh sè apidato. Bâdâ sè ngajhi panèka ta' ngabâs ka Musleh. Ngabâs ka HP-na, mèsem, mèsem, mèsem. Èbeccè' polè anu, mèsem, mèsem, mèsem. Iyâ, selfie. Pas ètolès, "Saya sedang di sini." Wah. Ah, saya sedang di sini. Wah, ètolès. "Sedang apa di sana?" Pas ngoca' pas acara, "Atau mancut." Cermet kok. Mon lakè'an adâ', dimma sè maèn HP? Tadâ', karena lakè'an andi' pengganti HP. Napa? Ya roko' jârèya. Mon binè'an jârèng ta' aroko'. Dhâddhi andi' HP, HP ghântèna roko' sè selfie. Mon lakè'an adâ'. Ngagghâ' conglet ghâllu, lesso, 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 acora' ka tondhu, atolè polè. Ngentok-ngentok polè Kè Musleh pagghun apidato, ma' la tadâ' tang dhi' atolè ka kancana. Bisa ngampong. Wah, lecek polè. Lebur mon kalakè'an. Ya, tang kanca lebur. Ah, ngajhi ongghu mon binè', aduh, mon binè'an. Kor la entar sakalangkong. Kalangkong. Kalangkong. Ya kan? Dimma mon kalambhina lakè'an dâ' sè paètajâ' dâ' tako' bilu'. Anu, mon rowa, tako' bilu' sakonè', tajâ' dâ'. Anu, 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 polana kennèng lèrèk, bhetek, polè jârèya. Mon lakè'an adâ', tèngghu kan makè songko' larèng mè'. Ghulâ kadhâng tengngo' foto ghulâ, songko'na ghulâ kadhâng la mèrèng, ta' temmo dârem. Kadhâng èghighiri ghulâ bi' ana', songko'na pateppa', Pa'. La toron, Cong. Ko' la towa, can. Ta' mon lambâ' ko' kèng terro èabâs ummina ro, kabbhi ghulâ. Mon satèya terro èabâs sapa la toron, la andi' kompoy. Mèrèng la mèrèng, kor la ta' abângkang, can ghulâ. La toron, ra, padâ sè anu, kalambhina, Pa', ta' padâ bân sarongnga. La toron. Mon dâ-padâ ta' lebur, jâ'. Ma' mèkkèrna penampilan mon lakè'an. Wuh, kor la soccè la mangkat lagi, ya. Ya, rè, mon rè. Iyâ, jadi tidak, jâ' ko' ghun ngabâlâ, jâ' pas ghighir. Arèya, aro, jâ' pas matching. Matching. Perdit, perdit. Ini maot. Pandi ipar. Aduh, ipar maot. Allah, nyo'on sapora, Ghustè. Arè pas dâ' remma masana. Sini gini. Duh, ya Allah. Ya, la jur-ngonjur kabbhi. Padâ sajurukong. Amaèna dum, bân. Pendhet, ya, wah. Wah, la jur, la jur. Aduh, songko' la ta' temmo karon, but-sambutan. La ta' temmo potong. Santrèna kèntong gigi. Ah, jadi ya. Ghânèka mara rabu mon èbâlâi, ya Allah. Sajân kèyaè sanèntar mèyosa konjhângan. Anu ya, ko' ghi' ya konjhângan maghrib. Èngghi, ko' aro bhunga polana kèyaè konjhângan. Adâ' dhâddhi salangkor, jropot tebbhu' nyapa. Pas nyaè kalowar, "Apa kana'?" Èsep pakadâ'. Maso' polè nyaèna, waduh, tebbhu'-tebbhu'. Iyâ rè, iyâ rè. Serrèng mèrèng songko'na rè. Ya Allah, alhamdulillah. Lebur. Mangkana mon ghi' na'-kana' nèka, ta' langkong, nyo'on sapora. Ghulâ tanya. Orèng nèka mon nolès ka bâto nèka, ghulâ tanya ghi, ghâli ta' ghâli? Ghâli, kan? Ghâli itu kan berarti berrâ', sulit kan? Kèng kaulâ tanya, cekka' ta' cekka'? Cekka'. Jadi mendidik anak itu sulit loh, Pak. Sulit loh mendidik anak itu. Ghâli, kèng cekka'. Kaulâ tanya ka sampèyan, mon nolès nèng yaèng ro, lembut ta' lembut? Lembut. Kèng adâ' ta' lempet sakalè. Adâ' tolèsanna. Dhâddhi mendidik sè po-seppo nè cepet. Karena nèka andi' anu ampon, pèkkèran ghuru la tao ka tata krama. Kèng ta' cekka' kaloppaè. Kaloppaè. Jhâ' yaèng. Aèng, lembut cepet. Lerres, Pak? Èngghi. Ngartè, Pak? Èngghi. Molè. Apa can kèyaè? Tao. Noro' aros. Mon sè nè-kènè' nèka, menulis di atas batu, mengukir di atas batu, kan naqsyi 'alal hajar. Wuh, berrâ' nè, kèyaè nè, berrâ'. Èpèthèl ghânè sakonè'. Kèng kadhâng, duh, tako' bilu', wah, bârâmma tolèsan ta' lebur. Pèthèl polè. Anu polè. Berrâ', berrâ', berrâ'. Kèng kadhung sèpa' cekka', wah. Enga' prasasti ro. Wih, ngecèpa'. Nèka. Nyaman, sret. Sret. Kèng dâ' apa dâ' ollè dâpa' dâ'. Pangajiân, masyaallah. Maulid Nabi, Maulid Nabi, Isra Mi'raj. Cepet nè, senneng, toju'. Ta' jhâlânan jâ. Kèng ollèna, adâ'. Karè lampet. Mangkana. Mon pas ta' toman ngajhi molaè ghi' kènè', ta' toman asakola molaè nè'-kènè', tidak pernah dididik mulai kecil, sella towa mau dididik, ya jadi dâ' lampet sakalè. Tapè mon pernah dididik, karè nerrossaghi, karè nyamporna'aghi. Ghun sèttong sè parlo èpènta. Napa? Samoghâ asareng hidayana Allah. Ollèna kèyaè, ollèna Kè Sodik kènto, samoghâ asareng hidayana Allah. Mon asareng hidayana Allah, ta' cekka' è kanto, Ka'. Bukan smart, bukan cerdas, tapi bijaksana menjadi hakim. Jadi bukan cerdas. Karena orang cerdas itu kadang tidak bijaksana. Sehingga orang dewasa itu tidak ditentukan oleh umur. Siapa orang dewasa itu? Orang yang bijaksana. Gitu loh. Dhâddhi orèng bâdâ kadhâng makè la seppo ta' bijaksana. Dhâddhi orèng nèka bânnya' mon sè cerdas, tapi tidak bijaksana. Lah, Nabi itu adalah fatanah. Cerdasnya itu abhâreng bân bijaksana. Lambâ', Nabi Daud nèka toman èentarè orèng kaduwâ binè' rebbhu'ân ana'. Mator ka Nabi Daud, "Ka'dinto ana' abdhina, ka'dinto ana' abdhina, ana' abdhina." Nabi Daud pas adhâbu, "Arèya Sulaiman dâ' tang ana' sè bisa motos. Sulaiman, ka'dinto. Yâ rè, pajhâna bâ'na jârèya la." "Ponapa, Bu?" "Nèka ana' kaulâ nèka, Kè." Jhâ' sakèng mangkèn. "Nabi, nèka ana' kaulâ nèka. Dân sèttong dâ', ghânèka carpak ghânèka, lècèk nèka ana' kaulâ." Terros nèka. Nabi Sulaiman cè' nyaman nèka. Ngalla'aghi kaju tono, obbhâr ana'na rè. Itu bukan jahat Nabi Sulaiman, tidak. Kèng nèngghu sejauh mana kasih sayang dua orang. Obbhâr nèka. Pas sèttong rèng binè' pas ngoca', "Adhu, ampon Nabi, ampon tèghâl bâgi ghânèka. Abdhina ta' tèghâ mon pas ngabâs ana' èobbhâr." Dân sèttongnga, "Ampon èyatorè, malè padâ ta' mèlo, obbhâr sakalè." Langsung Nabi Sulaiman pas adhâbu, "Bu, ana' nèka ana'na sampèyan." Èduding orèng sè ta' maghi, ghuru, sè ta' maghi obbhâr, ghâruwa, "Nèka ana'na sampèyan." Bâh, manabi bâgi ka ghânèka Nabi Sulaiman. Adâ' carètana embu' nè sè tèghâ ngobbhâr ana', dhinèng empèyan ghellâ' ngobbhâr ka ana' panèka, berarti sampèyan embu' palsu. Itu bijaksana. Bukan hanya cerdas, tapi bijaksana. Pimpinan itu begitu. Bukan hanya menjadi leader, tapi harus menjadi manajer. Kalau hanya jadi leader, ghun terro dhâddhi pimpinan, makè wis sapa tao. Tapi bisa ndak dia memanage? Manajer nyaman. Nah, nèka nyaman. Leader, manajer. Lah, Nabi itu begitu. Ahli strategi perang. Itu namanya manage, kan? Manajer. Arè kodhu dâ' iyâ, arè kodhu dâ' iyâ, arè kodhu dâ' iyâ. Engko' kodhu la ngalaèn. La ngala engko' berarti bânnè kala, tapè engko' demi menang. Akhirnya apa? Dalam waktu sesingkat-singkatnya, hanya 22 tahun, 2 bulan, 22 hari, akhirnya Nabi ajarannya menjadi ajaran yang paripurna, bukan hanya sempurna. Karena beliau leader, tapi juga manajer, dan menjadi pimpinan mulai beliau hidup sampai sekarang, tidak ada yang bisa menggantikan kepemimpinan beliau. Demikian yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf, kan sejam lah. Sejam, dan saya mau istighosah. Ghulâ istighosah malem Jumat, la pas mator ghulâ. Istighosah malem Jumat, karena ghulâ èdhântè' orèng, empèyan ghun èdhântè' katèdungan, ghulâ èdhântè' orèng. Ghulâ mon empèyan ta' kèra èghighiri orèng mon lambat, mon ghulâ èghulur bân orèng mon lambat. Demikian yang bisa saya sampaikan, karena biasa ghulâ mon acaramah pasti sejam, hanya begitu. Kenapa 1 jam? Karena mon abit-abit ghâllu, pas èangghep bur-leburan bân orèng. Ghun lebur manono. Kèng mon sejam, ghi' bânnya' sè ètegghu' neng kanto, insyaallah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته، اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحرمة الفاتحة.